Fail pu kaningje nangkok abangke pini talks state government pen batai hini chingkilo, council pen batai hini chingkilo, sitame alam abangke lapusi talks abang dojongjong cholo, akam abang klemkledetlo. Survey klemtang adim ta eviction klemkle, ke survey nai adim ta klemkle, eviction notice kipi nangnai adim ta haladak ma eviction klemtuthe, jo lapusonsi penang angdeng theklong lasi. Lapu angphong aphong rat atum nang hongphronglo, ko-anlo kanghong lang ke pusi pubomlo. Rat atum ta chingki nangnelo ti pi alamlo kachingki lang, kachingki nanglang alam dolang abang jongsi asai klemkle, ko-anlo kanghong lang ke pu ta pubomlo si lahai. Sitame klemji mane, chokji mane, lapen klemji bon pusi laso ning kethe pensi inghongbomlo, dobomlo tame, ilitum chiklo jon phot throk le rong tame pini keklem atheklong ahok. Volongkom jilong asapso klemlo, tame la asapso et keklem pen ke nahok ta lele. Ke la-an so sisi keklem nanglang adim ke-ong lang. Volongkom jilong ta ahokpet ke non lang nangpune non kachesong chengthu prupji pu ajoine si ansi ot phri phrai chot ke ta laso aphan la-an vet keklem tame chorolo nelitum ahin pen. Sitame la-an si keklem nanglang. Pini PGR along pini pulo latum lo ot ahiret ke. Case jutelo. Hem non patong phli un-e pusitame pima council pen keklem un ason keklem mele. Trading license muka alangtum pilo ladak, angton ingthan edi pu konat along ko-an adukan pini chinghap ke. Fencing kangkai alam. Lapen chenglok dak kaprek kaprek kopima keklem kedam me ason an pini klem me ta lahai klemkledet pi apotlo. Uttar Borbil along dak VGR along. VGR along ladak abang eviction notice penap irui angbong piphitpo pu non an pipilang haladak. Irui puke batai hini thom ningjelo. Laso a-irui ke non an nangleledetlo pulotangte pini arni an pipulo pide lasi kadokave alam matha-et pensi amutpi abangke nelitum ahin abang la kachesong abang kangtonlo. Kachesong kangton pu abang kali ho la, talks abangke kangtonlo. Talks kangtonlo ako lapen talks abangke fail detlo pusi itum mane rat aphan thanlo. Athe laso aphrang ke laso talks aphansi monit atum inghongphrong. Talks dobom lang pusi ajak dong kachesong atum achesong sedelo. Lamthe chepaklang tung don chepaklang nodaklo lapen chepaklangkledetlo pusi non abangke talks fail lo pu jongsi ningjedetlo pulote kachesong abangke anuttin aphanta lake atovar ketholo. Anuttin chesong noi, anuttin klem noi. Komane abang pu jongsi nelitum aphan jongsi ning nangkethe dokok, amuka atum kachesong lake ning theme meme. Alanglitum ke lapuson kaprek kali kaprek prek kalili kalang lang lam jongsi ning nangkethe dokok pule chok nelitum along chesong nangne. Anuttin ta amethang asong ahongjai do, amethang ahem tikup do, amethang asong ahamphang pen, amethang arong arup along chesong noi, klem noi, arjap noi. Ladak nelitum along nangchesongvek, kachesong longle phelang apharman kachesong pulote, la nelitum ka ingni rapet kachesong lo sedak nang ingni dunvek nangji pu aphan kali. Karbi pu atum an ke, edonvet tame, inutvet tame, esongvet tame, badu abang punoi labangke kachesong nangji abangphu apinpo atum saise lasi tovar thoplinlo, anuttin atum ta chesongpo lapen klempo pusi lapen ladak neli sonni selam kaningje kangdung abang, jasemet pere kachesong kechenglo, non ke kachesong kechenglo, non ke Karbi det kalilo, dak Tiwa atum dolo, dak Dimasa atum dolo, dak Garo atum dolo, dak kaprek prek dak la, Oxomiya dak Karbi Anglong along kedobom dak abarim Khilonjia Oxomiya atum la alanglitum ladak dolo, hala asonthotsi kaprek kaprek atum ladak dolo, pusi non kachesonglo pulote ingkung isivet, bitung isivet si kachesong abang patir pirom pe, patir pipon rapetpo, Karbi atum, kachesong abang Karbi atum kachesong chot kalilo, angkangpi, Karbi Anglong kesung abang khei so kheipi do-an abang chesong arap arjap rapetpo lasi, dak Karbi Anglong arat aphan isi abang kachini kang, kipu kangtung abang ke. Ongdung atum nelitum aphan kachesong chokchedet pu mane nangkangsai atum dolo, mane nangka-criticize atum, mane nangkejong atum, mane nangketok atum dolo. Lasi nelitum aphan jongsi chokchedet do pulo pulotangte ahok hak, ahok lo tema khei kachinghon ajoine si ka-criticize, mane lamthe chepaklanglo. Lasi ahok hak jongsi khei kachinghon, lapen khei aphan kapathe binong ahokpet, lapen ahokvek alam pulotangte, nelitum aphan nang-asorsa, lapen kaningje tap, kaningje phu pen anpar pen ten nangchedan thu nangoi. Amuka Ingti sangho, amuka Rongphar sangho, amuka Lekthe sangho atum kachesong ko-an ma latum pen anpar ke nelitum double chesong unlang pu angthin kachinang chang chebai rongoi. Nang challenge rongoi. Jongsi ahok hak khei chinghon pulotangte. Na dom do lapen hai pulotangte, amuka Ingti Rongphar Tisso Ronghang atum kachesong ko-an ma ke lapen anpar nelitum ingthin themulang. Lapen anpar khei nelitum chinghon mulang. Lapen anpar nelitum kachesong angsip patan the ahir pado thek mulang pu halaso abang nangchedan nang non ke. Kachesong aklam along akengpak chibi nunde pin atum. Kachesong along arje arjak klangkle pin atum si pini pirthe alam ningje. Lapen lason lo. Lasi adunthu abang ke, komane atum jongsi lapen nelitum keklem kedam nangpakeng angtungtung lo bang ra nangjanoi. Klempon nang. Nanglit noi nelitum aphan. Hala ta chok. Lapen adunthu kiputhu kangtung abang ke la non Karbi Anglong arat do-an aphan. La non longle phelang atum idik jadong dak la Jitu Goswami Karbi Anglong. Karbi Anglong sorkar pini itum nangchobai nangparting pini malo lamthe si kaningje abang do ke. Inut ta ningje abang ave. Sita, komane arloso alam ke, komane pinso alam ke pute itum toi tingai ta nangne. Pu tingai ta nangne. Facebook kipur kelang therak message anuttin ethe ketok Karbi Anglong khei kachinghon society pachingthur anuttin matha rep lo pumi. Ta hala pen anpar itum non kamatha nangji abang ke, a-ove aphan, emethang kerengji, epok aphan, elongle, emanpeng, ejakong aphan, nangkangbo hala kenangsot nai aphan ke itum tok apor ave ke. Lamthe chepaklang nangji pu ta mathathe. Lamthe chepadodun nangji tok nangji pu ta mathathe. Pini Jitu Goswami kenangning jetekang, Karbi Anglong along hidimo, ladak la non eviction keklemklerek, non dak CM kehai atum, Tuliram Ronghang kehai atum pini kan keklem kedam pon pini kapachitang ponpe, pini Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma keklem kedam pon apachitang ponpe lahai kaprek prek nangparting la mal lamthe isi bak lamthe chepadone. Anuttin Facebook along pini comment isi toklok ke-un. Pini status isi pilok ke-un, pini memes isi video selamlok ke-un. Sitame pini lahai apor ave. Sitame ilitum along me kaita kamanghu me abangke la kenangsot kali longlo pulote ladak bai jui-itdetji, kan-itdetji, hiring-itdetji. Haladak sitame akenangsot along mai itum yang ese chepadote. Lasi Karbi Anglong arat atum do-an atum tame akenangsot kopima, ladak abang non nelitum along kachesong ke lagi nelitum along pini bang ko-an ma alam leke thek kali. Nelitum along kachesong aphi le nangdun nai ta kali. Itum ke keja atum kali pulo ke. Itum ke Karbi pu anuttin ra Karbi atum isi si, Karbi atum ke longle phelang kachinghon nangpo atum isi si klem damre bai selo. Sonang thangsi anuttin lapu sai selo. Pusi Karbi Anglong along pini dak kedo rapet kali atum kaprek kaprek chesong vong ni han chesong oi. Chesong sedet abang si kaheno lo. Anuttin ta chesong East West kedo Karbi arong arup tin an e don inut jongsi chesong rep ong methu ong lo. Halalo pulote ase angtong abang Karbi ase angtong si thepo, Karbi aman si angthepo, lalo pulote akaprek akaprek atum ta ardi abang nangpipo lasi. Kamatha kachelar, kachinghon, lapen komat aphan kachiputot, kachingnekchoi, kasor, kachesorsa pen anparta kopima kenangsot abang si, hala abang si pathenei. Ilitum lang nang pulo tangte, neli ke matha ding deti, therak ta therak varet lapen kamanghu, kopi akamatha si monit aphan sorsa ingtungre tima pu abang. Thangbak be toktap varet, thangbak be sorsa tap varet, thangbak be ningje tap varet. Ilitum ke bang aphan sorsaji pu ke ili ke matha ta matha. The ko pini arni an bang aphan sorsa mati sorsa si. Bang ephan kaheno re nangpu ta bang aphan sorsa dun nangtungte, lamvoi ta pidun nangtungte ta, monit atum kopi akamatha ta nane kali kalang kasorsa kiputot kangnekchoi kadi lahai lok abang si itum theklong rong ti. Lapu jo lasi, kopima keklem ta abangke pusi pacheton pon bom nang, pule klem pon ma anuttin ta kamatha abangke parsik ko chelar pon pu hala abang sining thelo. Keva pini atumi labang ke kecheng. Chiklo jon pho throk aphi puthot kachesong, kachesong abang kecheng thulo pu, halabangso angthek si paklanglo, halabangso angthun si paklanglo, laso amede ke lake lapusi thebom pu. Pini nini bodi, penap ke nipho ta haipo, penap dik abangke iru chiklo jon ta haipo, laso aphi ke chiklo jonni ta haipo, laso aphi ke choche junche kachesong do thukok ta haipo, tame kachesong abangke lapusi rat aphan kangthur isi atomon kapajap kechenglo. Lasi laso along abang ta non choche junche le chesong, jat le chesong i pu ta Karbi det kalilo, Karbi Anglong along kedo inglong aso atum an ke nangli jat aparty along klem oi nangchine, jat asong along, jat adhormo along nangli klem oi chine, Karbi Anglong along doji pulo tangte, Karbi Anglong kedo atum pulote nangtum ta, Karbi Karbak aso lapen Karbi Anglong alongle pensi kethe keding pulote laso alongle kerai aphan anuttin along arpu do, nangtum ta chesong roi, nangtum ta si chepadun nai kalite, Karbi Anglong kedo abang anuttin ta eman apeng avedai pu halaso abang pusi anuttin ta thurpak si chesong lapen laso ateng si pon bom pu halalo.